Rubén Fraga, ao teclado. A batería, David Peón. E a guitarra solista, Javier Pérez. Imos agora con un tema que, bueno, agora cos tempos que están pasando, pois é un tema que invita a sair ás calles a reivindicar o que é noso. Bueno, a ver que os parece. Titúlase O Grito.